Nii, ma ei tea, kas see jõuab vlogi, aga ma igaks juhuks panen. Et üks minu lemmikasju siin Galletases on see, et siin on hommikuti kalaturg. Tüübid ise käivad kalal ilmselgelt. Ja kui nad siia jõuavad, siis nad juba libistavad natukene õlut ja naudivad päeva. Ja siin saab erinevaid kalu. Selliseid vieha kalu, mis olid suht väikesed. Eelmine nädal me ostsime siit värsket tuunikala, oh my god, kui hea see oli. Nii, ja mis siin on? Samad kalad. Nii. Üks hirmus kala. Nii, ja isegi krevette on nema. Nii. Eso. Oota, kumba ma võtan väiksem või suurema? Mis sa sellest teed? Selle võtame väiksem. This one. Sorry. Too big. Too big. This. Yes. 7. Neid punaseid ei võtta. Oota, aga... Tagasihoidlik elu. Lõunapausiks tuunikala tataki hommikul püütud. Ei ole jah, issab, kõik on rannas. See küll ei ole osa nagu Tenerife või Las Galletase tuurist, aga tahtsin lihtsalt mainida, et aastavahetusel on kõik kohad huvitavaid viinamarju täis nagu need või siis see väljapanek. Sellepärast, et kui tuleb uus aasta, kas täpselt siis, kui tuleb või nagu on aasta läbi? Hästi kiiresti, iga minut, 12 lugema või nojah, tagasi lugema, kuni see kell 12 saab vaata. 12 minutit enne. 12 sekundit? Iga 1 sekundiga ühe selle. Jah, just. Mitte... Jah, ühesõnaga 12 sekundit enne uus aastat hakkad sööma viinamarju ja soovid midagi. Igal juhul, aga ma ütlen omast kogemusest liiga palju detaile jagamata, et ärge WC-st liiga kaugel olge, sest keha ei ole harjanud sööma nii kiiresti nii palju viinamarju. Aga jah, igas poes on selline väljapanek ka. See on ikka korralik hipsteri unistus. Korralik hipsteri unistus, avokaado sai, värskelt suulatud lõhe ja munaga. Ja meil on nüüd küberkaitse koolitus. Praegu just ütleme. Me oleme kohvikus. Näed laua peal QR-koodi. Kus sa tead, et seda on ohutus skanneerida? Ei tea. Ei teagi. No üks miinimum asi, mida sa võid teha, on see, et kui sa vaatad seda skännimise asju, nii et esiteks, et teistel laudadel on samasugune, on hea indikatsioon, et ei ole ainult sinul. Ja teine on see, et vaatad siit lähedalt, on ja, et siia nagu pole peale kleebitud uut. Vaata. Et ei ole uut peale kleebitud. Ma üldiselt neid ei skänni, kui ettekandja ei käsi. Jah, see on ka hea. Et teil on, küsid menüüd ja siis ütleb, võtke see. Aga no isegi kui ettekandja käsib, siis ta ei pruugi teada, et on üle kleebitud. Ja mis juhtub, kui sa halvas QR-koodi skännid? Siis keegi rääkib jälle sisse kuhugile. Jah, just. See küll, ma ei tea. See on ühes, kuule ema, need on kõik koos ju. Ühes kiles. On küll. Okei. Aga ma ei tea, palju see on. Minu arust seda ma kirjeldaks küll, et keeb kõvasti. Mis sa nohitad? Tõstame sisse siis ka. Ma ei tea, kas ta on suur või enne. Mis värk on? Oi, mis värvi ta on läinud või? Ei ole vist. Tegelikult ei ole. Natuke rehmatasin. Aga on surnud nüüd juba. Aga no vaatame, mis sest saab.
oleks pidanud sellist elusast. Olime suht rahul. 12 minutit, jah? 15, kui uuesti keema tõuseb, praegu veel ei kee. Okei. Olime suht rahul, et saime 9 euro eest ühe krabi, aga siis selgus, et siin oli suur pott oli katki tehtud, nii et me pidime ostma 30 eurose suure poti, kuhu see krabi ära mahuks. Et tegelikult oli selline 40 eurone krabi snäkk. Loodetavasti on ka hea. Loodetavasti läheb seda potti veel vaja. Ja, aga pott on tegelikult hea. No see pliit on ju ka vaata selline, et saab 3 tunni pärast uuesti keema. Ja, seda küll. Et noh, eks see on siin selliste asjade tegemine nagu reservatsiooniga tuleb võtta. Ja, tõsi. Mingis videos räägiti ka roosast vedelikust, aga see just pruukinud sama krabi olla. No nüüd on 10 minutit olnud sellest hetkest, kui ta keema läks. Keema läks, aga noh, tegelikult ta oli, see vesi läheb. Kusagil oli kirjas, et 12 minutit per kilo ja ta on 600 grammi. Ja tegelikult nüüd ta nagu ju küpseb vaata edasi, me vahendada jäävette. Et las ta nüüd olla, võib-olla natuke või. No sa ei saa seda, ta on ju kuum. Oli hea pott või? Okei, järgmiste kohtumisteni krabi. Tänane tagasihoidlik lõuna on siis kuningkrabi, koos ise tehtud guacamole, suulaõhe ja muu hea paremaga. Aga noh, aasta viimane päev kuningkrabi tundus sobilik ja kohalike kalameestel oli see nii värske ka. Nii. See tuli ära võtta. Täna on vaata, me ei testada ka muide, mis võib viga olla. Võib-olla peaks nüüd... Kusjuures see ongi see viga, mida me tegime. Jaa. Ma olen täiesti... Kusagil ei olnud kirjas mingit pest. Täiesti kindel nüüd selles juba. Et ei kõlba süüa. Jah. No ei pooleks, mida küll ei jõua mõtta. See üks teine video näitas seda, et lihtsalt need kombitsad võtad nagu vaata keerates niimoodi ära. On väga kuum või? Aga need tulevad kombid, et sealt tulevad nagu päris hästi. Proovin kangutada või? Mida? Pooleks. Kangutada teda pooleks. Ma mõtlesin, võtaks selle. Nii, palun. Jääb sinna või? Ei jää. Mõtlen vahepeal. Oo, see lihtsalt nagu käis küll väga lihtsalt sul praegu. Ma ei tea, mis siin nüüd täpsemalt on. Kuradi kuum on. No see on tühi. Palun. Hakka neid siis proovima. Kas sa saaksid seda uuesti öelda, mis sa just ütlesid? Väga hea. See liha, mis siin sees on. Sellega ma ei tea, mida teha. Okei. Mul siin on mingi auk, selline asi vahel. Proovi.
näeb, kus jääb midagi peale, aga ei jää. Nii. Ma võtan siis selle. No, lööme kokku. Keskmine. Head aasta lõppu. Head aasta lõppu. Sa tahad, ma panen sulle väikse veini väga hea. Mida? Väga hea on. Ainult noh, oleks vahendeid vaata. Hiina poes ei olnud. Ma ei olnud. See on meid uskumata, see on kõike. Aga järgmine aasta peab kohe söötma, mul kodus on kõik aja. Ma vaata eelnevatel aastatel pole kordagi näinud neid krabisid. Võib-olla vaatan tormiste merede pärast on rohkem. Ma tean, väga hea on. No õnnestusime, mulle tundub, keetmisega. Väga fresh ja... Või noh, siuke puhas maitse. Palju peab vaevu on aga see on hea. Noh, tore katsetus lihtsalt, ega siit kõhtu nagu täis ei söö, aga nüüd me teame, et me oskame krabi keeta küll, kui vaja on. Vesi keema, hästi soolane. Ja 12 minutit sellest hetkest, kui uuesti siis krabi sisse. Ja kui uuesti keema läks, siis on neid veel 12 minutit. Ja väga hea, minu mõttes ei ole üle keenud. Ja toores ei ole ammu. Tükke seal veel pakutakse siis. Proovime siis, noh. Me hakkasime liiga vara sööma. Minul sai täpselt. Keskööd läheb sööma hakata. Ei. Jah, tahtad. Ma ei saa, ma söön või? Nemad ikka panevad täiega, jah? Korralik pikmanda on. Teised tuleme juba. Siin on uputus. Veitsile vaja. Head uut aastat on 1. jaanuar. Ja me oleme siin käinud 4 aasta on ja ma arvan kokku me oleme 7, 8, 9, ma ei tea. Oleme 8 kuud olnud siin. Ja ma arvan, kokku on mingi 3 päeval sadanud, aga täna sajab niimoodi, et linn on nagu Covidi tühine. Ühtegi inimest põhimõtteliselt ei ole. No esiteks on muidugi kõik kohad suletud, aga noh, ilgelt sajab. Mul on küll jope seljas, aga see on sellepärast, et õudselt sadas, kui ma hakkasin tulema kohvidele järgi. Väga huvitav on selline kogemus. Et see on suht selline kõige pisim nurgake siin linnas tegelikult. Tavapäraselt oleks see siin kuu püsti inimeste täis, eriti mingil pühapäeval või pühade järgsel päeval. Ja täna siis meie maakonnas lubati 33 millimeetrit vihmasadu ja põhimõtteliselt lõunast 6, nii et paar tundi. See ongi lõunast on sadanud, kell on vist mingi 4 praegu. Mis sa teed? Lükkan püksel. Miks sa püksel lükkad pikki püksel vähemaks? Tõsi, siin see, et me avastasime, et need kontserdipiletid, mis meile jõuludeks kingiti,
on mingis fancy's kontserdimajas, no kujuta ette, et Estonia ainult, et veits rohkem kulda. Ja sinna ei saa päris samad riietega minna kui randa või Salme kultuurimajja. Nii et me tegime hommikul kiire shoppingu ja ostsime endale uued riided. Või no mina ostsin endale uued riided. Ema vist tuleb vanade riietega. Tema standardriietus on juba pidulikum kui minu oma. Aga nüüd tuleb need... Mina ei ole, ma seda maja olen kindlasti näinud, aga tundub, et see sajab jah, vaata, kuidas see on niisugune mingi vihmapilmus. Suht pilvine on see, jah? Aga ta ometi näitas on, ma vaatasin enne. Ma nüüd küsin teilt kõigilt, et kuhu me lähme täna? Kontserdile. Mari, sina bukkisid. Mis kontsert on? Hierarhii Afonso on kohalik Gran Canaria sündinud, mängib timblet. Mis asi on timble? Timble on kanaaride Kanaarid oma nagu ja see on vist 4 keelega, sest tal on see erilisem, et mingi keel. Ja tema teeb siis sellist... Me kõik teame seda ukulele nime all, seda pilli. Okei. Ja ta teeb seda ka nagu modernsemas võtmes. Okei. Nagu Eesti mõistes oleks... Kes meil on need? Panna juhe taha, siis sealt tulevad väga peened ja meloodid välja. Seda täna vist peaksime kuulma. Väga põnev. Need olid mingid puff pastry millegi. Ära pane. Kitsega. Korda, üks on kitsega, nii. Aga mis need on muidu? Ta ütles, et Koskor on ju, et see on selle kitsega. Ja teine oli see Codicia on puff pastry stuffed pork. Need on need, mis on need auhinnad võitnud. Need on üks nendest on ju? Ei, mõlemad. Okei. Ta pani lihtsalt ühe selle peale. Ma lõikan 4 siis. Ei. Muidugi lõika 4. Kõike saame proovida. Kes on need? Kes selle liharaseb? Ei, see on... Mina olen... Vau. Vaata, kui ideaalselt on küpsetatud. Hard, ma loodan, et sul on kõht tühi. Kõnnime siin La Laguna tänavatel ja ootame, kuni kontserdimaja uksed avatakse. Õues on Chassain 14 kraadi. Oleks võinud talvejoppe panna. Ei pannud, mul on ainult pusa. Aga see on okei. Raamatupoe. Või, leidsime raamatupoe. Polegi üheski see aasta veel käinud. Cosina intelligente. Intelligentne või? Tark raamat. Tark köök või? Tark kokkamine. Kuule, vaata empanadaste raamat. Muide, tead, vaata see, kus ma kohvi tõin täna, on ju? Seal on ilmselgelt kodus tehtud empanadased. Võib proovida mõni päev. Praegu on kõht nii täis, et ma ei söö mitte kunagi enam, aga noh, võib-olla. Kui siin soe ei ole, siis on väga nukker, siis mul on juba päris külm. Mis rida, mis koht näeb? Neiu näitab. Meil on 4D4. Kas ma sain teise ritta vist või? Mul on 4D4. On või? Jah, võimalik. Aga kvaliteeti võib alati saab alati nautida. Et noh, see on tõrestab kvaliteeti. Ei, väga mõnus, jah. Tehakse hingega. Kas sa igatsed oma mütsi ja kinteid? Täiesti crazy. Me käisime just termomeetrist mööda, minust näitas 12 kraadi praegu. Ühesõnaga, väga tore kontsert oli. Ei oska minna, mulle tundub. Ma just küsisin kõik, ütlesid, et oskavad. Kus sa auto on? On küll, aga siit me vist tuli vette, aga issand, kui külm mul on. Sellest mäest me küll üles ei tulnud. Ei tulda. Ei tulnud.
jah, aga see on minu arust ka nagu, see on seesama koht Urban 11 ju. Kuule, Marisa ei ole novembris Eestis ammu olnud, me tulime just sealt, seal oli täpselt sama ilm. See oli ju mingi 10 kraadi vahepeal, vihma sadas ja pime. Tead, vaata, see ongi see vahe, et siin on ikkagi natukene valgem. No praegu on täielikult teist see kott pimemata. Minu arust ka.